Hello, viewers ho le subscriber ho, nabonchauvin ka channel a kahin lemche uvin. Chule, tuni chan geiya eilungset eingailu a, ka channel support hin bol ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin ahi. Chule, tuni nikho hi tahsa damtheina lampang ihin sei kit dingu ahin, hijeh chun video hi apatna kipat a achaichan gei hin ve din jong kahin temche uvin ahi. Chule tuni a ihin sei dingu hi, jan sot nung teng neh lou beh dinga pha, neh le chah nga ho ihin sei dingu ahin. Amasapen in nilhah bu kiti hi, nilhah pung 7 makhai ngaiya neh chai teitei ding ahi. Chule nilhah bu ineh chai jou, pungkal 2 a kipat a pungkal 3 sung hi gap umsah teitei ding ahi. Ajeh chu hiche kah sunga hi i-oi sunga ibu neh ding ho chu amin ding dolbang tah a min a, chule jana i-imut tenga hijongle imut suboi lou hela nomtah a kicholdo thei ahi. Hinlah mi kimkhat chun jan asot nung teng pung 10, pung 11 le bu ineh jiuvin, ineh chai chai ule lupna ijon uvin ahile, isung uva an chu amin ding dolbang tah a amin nailou jeh chun, jan kicholdona jong ahahsa in, nomtah in jong akimu thei jipon ahi. Hiche hijeh a chu nilhah bu hi, nilhah pung 7 makhai masanga neh chai teitei apha in ahi. Ahile, jan sot nung teng neh lou dinga pha neh le chah nga ho chu ipi ipi ham? Akhatna a chun, thao hahna neh le chah kiti popo hi jan asot nung teng neh lou ding ahi. Hichu cheese jaona ahin, butter jaona neh thei ahin, chule ghee jaona neh thei ahin, maida jaona neh thei, hicheho hi jan asot nung teng neh lou beh dingin aphan ahi. Ahile hicheho ineh tenga hile itahsa hi ichan geiya effect um ham? Akhatna a chun, i-oi sung uva ineh ichah ho hi amin ding bangin aminsah thei pon, chule anina a chun, itahsa hi athao atamsah in, athumna a chun, i-oi athaosah be cheh in, alina a chun, thao itahsa hi atam tenga le ilungchang dinga jong hi danger ahi. Anina a jan sot nung teng neh lou dinga pha neh le chah chu ahile malcha thah jaona kiti popo hi ineh lou ding uvin apha in, hiche hi jan asot teng ineh lou diuvin ikitem uvin ahi. Hicheho hi ineh teng uva le itahsa a dinga iti phalou ham? Akhatna a chun, itahsa body temperature hi akikhelsah in, anina a chun isung asatsah in, chule athumna a chun imut asuboi in, alina a chun i-oi sunga bu amin ding dolbang tah in aminsah thei pon ahi. Hijeh a chu jan asot teng nakam in itobang in du lheh jongle oi sung ding gelna a hicheho hi ineh lou beh ding uvin jong apha in ahi. Athumna a jan sot nung teng neh lou dinga pha chu hile caffeine jaona ho hi ahin, caffeine chu ipi ham tile cha, coffee, chule soda, chocolate kiti ho lah hin caffeine ajao in, hicheho hin ichan geiya itahsa a effect ham tile, caffeine ahat dan hi pungkal 6 sung hin itahsa sunga hin na atong in, hiche chun jan imut muna asosah in, chule tahsa noplou cheh chu jong asosah in ahi. Hiche hijeh a chu nilhah pung 5 jou a kipat a hi caffeine jaona kiti ho hi ineh lou ding uvin ikitem uvin ahi. Alina a chun ju ahin, ju hi jan hihen lang, sun hihen lang, jingkah hijongle, itih lai hijongle don lou din apha in ahi. Ju hin itahsa hi ichan geiya a effect ham ana veu hite. Ikam agotsah in, chule luchang natna jat chom chom asosah in, ithin dingin jong aphapon, ikal dingin jong aphapon, chule tahsa sunga tibah jat chom chom hi ju hin effect anei ahi jeh a chu, apat patna hi anatna ho vang hi akilangdoh pon, ol ol a hitia chu akum akum ahin lah a, kum ijat ham khat jou tengle itahsa ho chu vetsahna a ithin ho bang hung pom a, ahung jun lhah teng, doctor hon aphatlouna ho, tahsa a dinga effect ho ahin matdoh ji teng, inatna chu jandam thei ana hi ji tapon, hijeh chun mi tamtah in thina atoh tah jeh chun, tuni a nang jong ju don mi nahi ahile, ju hi themcha cha a don a ngah teitei ding nagot apoimo in ahi. Angana a jan sot nung teng neh lou dinga pha neh le chah chu ahile, chini hatna kiti hi ineh lou ding uvin apha in, ipi neh thei hijongle alhum hatna hi jan sot nung teng ineh lou ding u ahi. Hichu ipi ipi ham tile akhatna a candy ahin, anina a chun soft drink ahin, athumna a chun ice cream ahin, alina a chun cake ahin, angana a chun biscuit hi ahin. Hiche ho jouse hi chini ahat jeh a hi itahsa a dinga hi phalou ahin. Hijeh chun jan ahung sot teng itobang in du lheh jongleu hen ineh lou ding uvin ikitem uvin ahi. Ahile hiche ho hi ineh teng uva le itahsa a dinga aphatlouna chu ipi ham tile, itahsa a sugar, junlhum hi asansah in, anina a chun thachol jingna asosah in, athumna a chun imut theilouna asosah in, chule alina a chun itahsa athaosah in, angana a chun i-oi jong athaosah in ahi. Achaina pen a ihet ding uva poimo khat chu, nilhah langa bu ihon teng uva le anme hi ahithei chan a isunga amin vah ding ho vetsahna a, anche me ahilouleh salad, chule anche asil a kine thei ho hi ihon uva, ineh uva pha ahi. Ajeh chu hiche ho hi i-oi sunga jong amin vah in, jan a jong hiche ho hi ineh uva ahile nomtah a ikicholdo thei ding u, sunga bu min lou jeh a imut thei lou ti hi inei lou diu ahi ti jong chu ngailutna jal a kahin seipeh nahiuve. Video achai chan gei hin ve ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, akit na jong damtheina lampang ihin sei kit ding u ahin, hijeh chun akit video a kimuto kit dingin nabonchauvin kahin tem uvin, umnop uvin lang damsel tauvin.